Hi, hello guys, welcome back kuri ase my YouTube channel te. Aji bi new update loina ahi ase. Etu apni khan ke aji dikhabo laga tu Zunheboto laga dangor church, Asia te second largest etu church mani etu dikhabole ase. Etu apni khan last tak skip na kurina sai thakibi de koina etu janai di ase de. Etu ase, etu ekdam dangor ase, eneka bithor tu eneka thakibo. Etu khan pura apni khan ke dikhai dibo, sabi. Opor para saile eneka views tu eneka dikhi. Tai la picture tu. Ahibi, etia bithor te jaina dikhabo. Sabi, eman sundor. Surrounding tu eman neat and clean rakhi, sapha sabi rakhi. Etia pongji ase, bithor te jaina dikhabo. Ahibi, bithor te jaina dikhabo, apni khan ke bithor kinaka ase, aji pura apni khan ke dikhai dibole ase. Sati khan bi bohi ase. Sabi, bithor la door one, first door para ghushile, aro bi second door pabo yate para direct niche laga floor, niche floor. Etu pabo. Yate para saise koile eneka ase. Sabi toh sundor ase na. Bapre. Ekdam sundor ase na. Sabi toh. Thik ase, chalo. Etu first number one, first floor te uthibo etia, sabi. Opor te eneka ase, pura flower arrange kurina rakhi step te. Sabi. First floor pongjise etia. First floor para kinaka dikhi etu bi apni khan ke dikhai dibo. First floor ase etu. Etu first floor para saile etu khan jaga tu eneka dikhi, sabi, sundor ase na, sabi. Aro second floor te uthibo laga step etu ase. Second floor te uthina apni khan ke dikhabo. Sabi de, last tak sabi. Aro support kuribi. Etu second floor ase. Etia second floor para kinaka church bithor te kinaka sabo etu dikhabo. Sabi, yate para jabo. Enaka dikhi, second floor para enaka dikhi de. Sabi, enaka sundor ase na. Apni khan bi ahina sabi de, etu ke visit kuribi apni khan bi. Enaka sundor ase. Ekdam bhal ase na. Sabi toh second floor para saile enaka dikhi, opor para na. Aro sabi, second floor para enaka niche sabo pare. Uthibo laga step etu ke round round kurina ahe na. Chalo, etia third floor te jabo. Third floor te uthina dikhabo. Third floor para kinaka sai etu dikhabo. Third floor para sa time te enaka dikhi. Sabi toh. Wow, eman sundor na. Ekdam sundor ase de. Chalo, etia aro fourth floor te uthi ase. Fourth floor te uthibo. Fourth floor pongjise. fourth floor para kinaka dikhi, etu kinaka sabole pai, etu dikhabo sabi. Fourth floor la ban ase, etu karne fifth floor te jabo. Fifth floor te jaina dikhabo. Fifth floor te jaise de etia. Sabi. Fifth floor para kinaka sai, kinaka dikhi, etu apni khan ke dikhai dibo aro bitor te jaina. Sabi tu. Fifth floor tak manu seat tu fifth floor tak ase. Sabi. Step five floor tak opor te tu ena chair rakhina bi buhibola jaga ase. To opor para saise koile eneka dikhi sabi tu. Sabi tu ekdam niche na, ekdam sundor na sabi tu. Sabi tu. Wow. Bishi sundor ase. Aro chalo, etia sixth floor te jabo. Sixth floor pongjibo. Sixth floor tu last part ase. Thik ase, sixth floor tu bon ase. Etu opor laga bon hona thaka para etia tu niche te nami ase. Sabi, niche te nama time te. Sabi, ekdam sundor ase niche te namile. Aro niche te nami na aro fifth floor para aro down kuri jai ase. Fifth floor para etia aro fifth floor. Sabi, fifth floor para enaka sabo. Bishi sundor ase de, bishi sundor ase. Apni khan nasa manu khan thakise koile, etu ke visit nakura khan thakise koile, visit kurina bi apni khan bi sabi de. Ekdam sundor, ekdam ucha banai na ase. Sabi, bithor toh ena ase. Upor para nami nami na saise sabi toh. Niche laga toh, niche la floor toh ena dikhi. Wow, sabi toh. Eneka step by step banai, ekdam sundor para sabi. Pura round kurina dikhabo apni khan ke. Sabi toh. Ekdam sundor para banaise de. Wow, sabi toh. Etu last part laga ceiling tu enaka banai last te. Sabi, ekdam umbrella nisna, chata nisna na, sabi toh sundor kurina ena banai toh. Opor para enaka view kurina ceiling ase. Thik ase, aji laga update tu iman te khatam kuribo. Next video ke log pabo de. To thik ase, bye.